As-salamu alaykoum, internet ou sen media, TVI, nyon yon lendi ya defol te di len wak gen woy de abone te chan bi, vide woy blen key fatetamit na wan fawon de len key eme, bou bach abach abach, dan key tamblek jok len programou. Orebi, mounel journe bitay, wala tay nek tombe ak Dimash 23 Juin, djap len negay fintol ni dugunen nou ti troazem journei. légi match yépp dañ koy do à la même heure dañuy bañ ay calcul akuy démé non di xew wala tayna gaay ñaari de lañuy amal benn bi écos mo ci jouer contre hongrie match bobu 19 heures. le gannaaw gi ñi di suisse ñom ñoy jouer contre allemagne match bobu tamit 19 heures. lay doon classement groupe A bi nak gaay avant tay ñuy tambali 3 et dernière journée bi jappaléni allemagne mo né ca kaw am 6 points ñom nak allemagne yi qualifyé nañu suisse ñom fim toll ni ñoo jël 2e points lañu am Troazembe ekos 1 pon lany am, ongiri dadi gil katryem, nyom dadi am 0 pon li, mw mw nek klasman, grup A bi, yon hame ten si tayi, nyom nyoy jongante sen nyari matinyari, yep wara don, ala mem er, apati de 19 er, lanyou lendi jongante. Bude naglou nyel kopa Amerika bi, digante peryo ak chili, demu chou grup A bi, 0 bi patrou lan def, nyiri ekwater, nyom chou grup B bi, Veniziala mw molen dour, 2 bi za 1. Nyen hametensi nyo yi Meksik ti groupe B bi, nyo yon jameyke loun dour 1-0. Tayen ek gayi program mou uh, kopa bi, jap lenni 22 er, Etasini, nyo yon jouye kontrou Bolivi. Nyen hametensi nyo yi Uri gayi 1 er de maten kontrou Panama lay don. Lolo moun ek program bi, moun yel kopa Amerika bout 2024 bi. Gany de Senegal, nyen hametensi moun yon amplis mendi, moun miletan en Senegal ebi moun champion d'Afrik bi, Tay voilà, le aniverser moun nan polis, wala moun nek jo roulans mi nyon koy souwete, zwa ez aniverser di kwa nyan le poulou kame ten si mbobon doke ti kariyerem ak ti doun dem, yal la defel koko, may kou goudou fan verguyerem soutre, ak le poulou kame ten si dal, moun varno moun ne nyon kol kariyerem, nyon kwa koy nyan lal moun nan polis men di moudel ay trofey yu bare bare bare, mou ite kleb moun ekos tamit che ekip nasyonal bou Senegal. ñi nga xamanteni si nak ñoo nek les champions du Sénégal mu nek Tengue FC Dembo jox nañu len sen trophée bi comme ni ngeen ko gissé ni wala gaay ñom champion yu fof sen stade ba nga xam mo faaré ci Tengue muy stade Galan du Diouf fof lañ len joxé sen trophée bi comme ni ngeen ko gissé ni ñu daali jubilé ñi ngi len di féliciter ñom wa Tengue ci Ligue 1 bi nga xamanteni si jël nañ ko mu nek liggéey bu reuy bo xamanteni si ñom Rifis Kouay actuellement ñoo ngi koy réussir gaay de Sénégal gi nga xamanteni moy Lamine Camara Lamin kabaranak, nenen yu nye, nye hamiten si yon ywa akil ebe mou ywa met se bun jote ofre bo hamiten si bu bahle... Dun yu te lamin kamara, dan kwa yi bayi mw dem. Wala mw nek nag lwa kame tenisi. Kom nin yu ka khalate wo, nin nyep non la deme. Mw lamin kamara, wak klub mw yu amets, dan kwa yi bayi mw dem. Bude klub, bwa kame tenisi beg noko, nyon fayn dek bwa kame tenisi bou bakle. Nenen nan gya yi lamin kamara, klub yu ko beg. Don te bade nan yu, nenen yu aktuelman Monaco wu krepen yi diak akwi Ismail Le Jakobs. Nyon nyon gane djege pou dal disi nye gayne Senegal gi. Nyon nan Monaco dono beg renforse ou, pask hamgen ni denyi fut Klob yon krepen jato bo be gayi, film tol ni yon myo be gesine, lamin kamare bi yon hametensi da w da fwane bopom fofche FCMetsi, tak yon tabbouko mounek Meri Pepit, gana lolo samit bi yon hametensi moun dak ti senan bi fofche lik anbe, moun lamin kamare bitom lop. kontre Monaco, bo mwen hametensi chamin mwoko bege, kontre nyon mwen leko dugolon, mwen genon de, de gay mwen lamin kamara, ni di Monaco, djega nan yon lol pou dat kwe sinye, dapre informasyon yon hametensi amnen ko, informasyon yon hametensi nan fornan kon mwen jem ti, birou Mikkel Ngorfay, kom dilnen kon wakhe dembe, mwen antrener bi, mwen ek ansiflik, mwen mwen dofko bega khol, dofko bega teste bou, bakha bakha bakha, si pre-sezon bi, yon hametensi mwen mwen la buti la barsa jem, Mikkel Ngor ñi di wa barça jamono yi bëggoon nañ koo jaay mais njëkk bi nga xam moom la ñuy laaj moom la porto fayul mikel nag dafa am ñoo xam dañuy wax ni mu toog ca barça loolu gënul ci moom li gën mooy mu dem ci équipe yi nga xam ñu ci première division mu gën a jege au niveau bi moom ngor fay am temps de jeu nit ñi di ko gis mu gën a progressé parce que danoo jàpp ni même bu toogee ca barça barça mën ko bañ may temps de jeu ci équipe a bi de fait ca barça ba

Chinon nou na gaya, nyouni Eric Garcia mi, yon kame tenisi, Barca mou ka ablewoun chekyurana, moum da w ham gen dafa dem, def fase nan bou w kame tenisi bouray le. Eric Garcia bobre, fwe bage del sita Barca, nenon os samet, nyon wwa Barca, den kou bage indi. Wala, nyon Barca, dak kounye ben yon pou indi ko. Eric Garcia nek moun bunyewe, bou feke ansi fili goun lounoko, ay chans mikel ngor fay ti defans mou Barca bi, dine gane neyo. Dine gane neyo, mingonon nak ay Mbiru mi, Mikael, beleg amogoun loul lèr lo khamen ten si moti hew, to gam chabasa eske wourn, eske wouroul, mingonon gaye beleg dal kesyon bobo, uh, defay wey, uh, dineksoun de bopi. Paskak Erik Garcia abunyewe, Mbiru mi menne gane komplike, ti Mikael un gor fay bobo. Pepe mi khamen ten si? Gisen gen nimak la, men gayi Pepe, pepe dalbe le gi, bayi ouldara ak khali. Gisen gen mati mi, yon ham jwene ko konti Turki. Pepe an touka ti markaj be, Pepe ti da ou presin be. Pepe mingi fonek ti defans bi, wala voilà, mingi fonek ti defans bi. Dina De def ay tak li yo kame ten si, ay tak li yo decisif la. Digen De na ay bali yo kame ten si, yon am solol la, den bo ti defans bo Portugal bi. Pepe bo mwenak lagnen ko, bi mati vi diye he, niko Pepe moun, kan ilay bayi? Faska Pepe? Boun ko gise, Pepe day men lo ko hameten si pa de oul bay, paske fizik bi le pou da fay nek. Pepe bo men ek mom dan ni, mingi ti gnaw Cristiano Ronaldo, nenre bu Ronaldo demere gen ekip nasyonal bu Portugal, mom Pepe da fay dem, da fay gen ekip nasyonal bu Portugal, mingi non ni gaye Pepe, lo lou la ton tou, moun nye li hameten si mom modi avenirem. Arde Guler mwen yon hameten si mwen dèm mwen matchebi ti mande touche mwen la tambale, nè nan yon ay problem fizik, wala la fachavon son nou, antrener bi lòl lè eksplike, mwen yon lòl mwen mwotak mwen dadi baye Arde Guler ti bambi, paske bou goulwoun dèl riske ti joran bom yon hameten si mwen Arde Guler. Brina Fernandez mwen yon hameten si mwen dèm Christiano Ronaldo dèkwa yakal sur le plan mwen dadi Dougal, mwen mwen ek Brina Fernandez nè nan, Christiano Ronaldo mwen nek soun merbiter finbiri tol ni. Dèm mwen amon okazyon Dougal, Gounou nan yonge liye hamiten si mwenye ay biyom, me defu ko, def ma ajok man mine konti weta madal yu dugel. Mwenye lol nan dafay wane ni, Cristiano Ronaldo hamne mwenye kan, te hamne limi ite ki degi degi che ekip bi. Nyon o samet hamne nyo dayo Cristiano Ronaldo, hamne nyo mwenye kan. E, Chris len rek le begge, nep lumbiri mwen ti deme, mwenye nyo yi ganye sou nye yi ay match. wala mais di dougal ay bu lolou nekul lo xamanteni si yitel na ko lol lol mi ngi nonu gaay mom bruno fernandes mom mo wax lolou ci cristiano ronaldo cristiano ronaldo nak gaay li def na polemique en tay ci souba ci parce que adeguler dañuy woné benn vidéo bo xam comme ni ngeen gisse loxam bi nonou dafa ñew tap cristiano ronaldo ci dënd bi aw ko ci ginnaw cristiano ronaldo dem di wax ak arbitre gaay neenañu cristiano ronaldo Dèf kò wou roun nou tourne kòt kò gire menoun, mè dal imajin, nou bo kò -bo, kòle bou bach, nè gèy djap nè Kristiano Ronaldo gisou kwa, wala voilà, lòl lèn djap, mè nèk dèf nè chou, paske nye nè nye nè nè nyo, Kristiano Ronaldo dal dèf nyak kafal, dèf inyonre, Ardo Güler bi yon hameten si jen jor lè, nèk fòf te Turki, te Kristiano Ronaldo bok kò chay idolam. Nye hameten si nyo yon Lesser City, Nyom am nan yu antrener bo bes, wala gana we Enzo Madeska joge ti sen klop ba gana bom len yegele, dem tel sidat kwe sinye. Nyom nake wale ser, sinye nan yu kopo, wala gaye sov kopo, legi moun moun ek antrener bo leser siti nga hame tenisi, ay promi lan yu ti Primalik Angelesbi. Kapiten Bourreal Madrid bi, yon hame tenisi mwen yon Nacho, Nacho nan gaye da fay dem fang yon hame tenisi mwen yon Al-Kadisia, moun ek klop Boumbay Diagne, fofte Arabi Saudit, nyon men Al-Kadisia, ay promi lan yu. Fim tol ni gaye moum euh, Nacho, moum jor espanyol bi, defne vizit medikal an papare. Litides mou yadou yag dara din resinyek kontra bi, yachan mou moun wredok ti si digan temek. Al-Kalisia, kontra bo moun ek gaye da fay ware dembe. 2026, mingounan regay Nacho. Fim tol ni digan temek, nye hametensi nyom nyon yon, yon real mazit. Diyahne, ganna oban fadefe loutolok 23 an, mingounan regay Nacho da idem yonan. Da fay dem rejwend klub Mbaye Djan, mounen kal Kalisia, paske moun Natcho defne vizit medikalem, uh, bapare. Le gen ek gay, euh, ganna ou ban Natcho deme, nye kame ten si nyo e real, dinan genan takaw timbirou Lenny Yorobi, nye kame ten si defanseur le, nek Foftelil, nek Jean Dior Franse, wala gay, eh, eh, Medjay bin nan nidal, ganna ou ban Natcho deme, le gen nye diwa Real Madrid, dinan genan degel sen bopu, timbirou Lenny Yorobi, se nye ko ti noum gena gabe, Lenny Yorobi mbos tamit, beg gena dem Mwem leni yoro ekarten lenen, khamen lenen ni kareman ni mwem bouk goul dem te pari, te Real de Madrid le dem mwene ekne gaye jen djur bo khametensi, djap nan ni, defanseur bo am avenir le. Jao Palinya bi yon khametensi nye di bayar nan don ko begu, mwem nan fulam bi yon khametensi mwoko mwom, Merkito, belen yon khametensi mwoy djal le, bayar ni bougon leno ke bomon Palinya mwaman akor ak ni yon khametensi nyo yon bayar, mwen fulam mwoko bayol woun, mwem nan djur yon mwom fim tol ni, nene defo be Djaika wap bayarne, paske moun jor porti gebi, moun chibou moun palinya, amna akor, wala amna akor ek bayarne, akor bo hameten si tol neti 5 an, mennen nisak termo personeli, moun mananm digen te jor bi, moun palinya, ak nye di wap bayarne, wak tan nen ti lep bo dego. Bè djoubo, fim tol ni moun pali nyan, lim bè gè, moun yon wak lèm di fulam, bayi kou mouda di dèm rejouen dè bayarn. Boudè nèk Ross Barclay bi, yon hamè Tennessee, moun da moun nèk mail jour, fòf tèl to loutan tan, wala nyon nèk ay pro milèn woun, mèn denon wak, del wak te champion tip bè, fim tol ni nèk. Aston Villa, mom defo bege sinye, Ross Barclay defo bege jele te Luton Town, nanan gay fim tol ni dal, mbir mi mwangi chiyon, bolen mwet woul, dwi agadara nyom Aston Villa. Dwi nan yu sinye, Ross Barclay biye hameten si ming wan fofou te Luton Town, ming nan gay Sen Media TV le, wey len di abone, di eme, blen nekho samet gen di, pataje.